Aji tu PM Kisan la nohoi, hoile bi date kiman ase? Friday, May 26, time tu 10:30 PM, Kisan khan bi pabole time pungji ase. Aji la ami khan la video la topic ase Aadhaar card aru mobile number kina link kuribo. Aadhaar aru mobile number tu link kurina rakhibo lage de. Itya tu ami PM Kisan la tu na anibo bishi bhag. Kile land ID nathaka khan he ami khan bishi wala ase na. Land ID nathakise koile ki kuribo? Etu application etu register kurile bi, apply kurile bi etu reject hobole ase itya tu. Etu nimite juntu scheme khan land ID nalage na, mati patta nalage, etu khan laga scheme, etu khan la topic opor te anibole ase ami. Hoile bi tate Aadhaar aru mobile number link thakibo lage, eKYC khan bi thik thakibo lage, PAN card, Aadhaar card link thakibo lage, bank laga status bi thik thakibo lage de. Khali tate land ID nalage. Example, animal and husbandry, etu khan la scheme nishina, etu kinar kinar te thaka khan karne bishi profitable ekta hobo. Bosti bosti te thaka baba ama khan nishina karne. Aru student khan nishina example scheme apply kuribo. Manu khan tu etu scooty khan, laptop khan, ki ki etu khan free pra pai thake na. Etu nishina nohoile aru women, mahila welfare etu khan nimite ena anibole ase. Etu nimite Aadhaar card, mobile number, PAN card, etu khan bank, eKYC, etu khan sob linking kurina rakhibi, rakhi thakibi apuni khan. Aru PM Kisan laga, regarding PM Kisan, kun khan land ID ase, mati patta thaki kena etu khan jhamela hoi ase, etu khan tu hoise koile apuni khan ki ki solution karne hoile bi approach kuribo pare. Etu tu ami eku bon nai, comment section te ahi kena koi dibi, moi ani dibo majot majot te. To ami khan aji la topic shuru kuribo, mobile number, Aadhaar card kina link kuribo, etu duita process kuribo. Ekta etu telecom office pra kuribo pare, ena hoina ekta Aadhaar bona jaga te enrollment center tate pra kuribo pare. Offline laga bi alag bi process bishi ase, kisim bishi ase, hoile bi etu sob pra sosta wala duita etu choose kurina ase ami. Sosta toh ami khan sob karne online pra sosta. Kile koile offline te toh time bi bishi jai, din bi lagi jai. Hoile offline te toh ek din dui din majo te bi, ek din te bi hoi jai, thik thak thakise koile toh. Hoile bi ami khan etu audience khan, etu channel laga, ena hoina family members khan toh bishi bhag bosti bosti te thaka khan, baba ama khan ase, toh takhan he sai ase, toh takhan karne online kurise koile inconvenient ekta hoi jai. Ena hoina aro takhan ke etu online process hikabole bi bosti bosti te manu thakise koile bi nihikai. Ami khan manu toh enaka thake de, modot nokore. Etu nimite ami sob pra best offline hobo, etu bhabna kurina offline laga anise. Aru jodi online laga bi lage koise koile toh comment section te rakhi dibi. Toh itya shuru kuri lobo dei, cho aibi. Itya first step te ase, ami khan etu ami khan la Aadhaar card, ena hoina kuntu mobile phone number link kuribole ase, etu duita thik thak documents khan ready kuribo. Etu khan loi kena ami khan etu telecom office, kotha kotha ami khan etu Airtel sim cholai ase koise koile Airtel la office te jabo, kuntu sob pra osor ase, tate jabo, tate la staff khan logote log kuribo, ena hoina takhan ke kobo, aro ena hoina etu sob submit kuribo, ami khan ki lage nalage etu kobo. Aru etu toh through SMS OTP hi hobo de. SMS OTP matlab one time password toh etu ami khan juntu phone number link kuribole ase, etu te ahibo de. Password toh tate use kuribole ase. Toh tate etu self attested copy lagibo Aadhaar card laga. Ena hoina mobile number toh takhan ke submit kuribo. Kun in charge officer ase, kun leading authority ase, tai ke submit kuribo, head ekta ke, executive khan ke, staff khan ke sai kena. Ena hoina etu verification ID, etu four digit la number ahibo. Apuni khan bi puribo pare, video pause kurina puribi. Nohoile moi advance pra pause kuri di kena ase, etu pra puri lobo pare. Ena hoina submit the OTP to the store executive and provide biometrics. Apuni khan thik thak puri lobi. Etu piche te kuntu mobile number, phone number, etu link kuribole di kena ase, submit kuribole, etu te 24 majo te ekta OTP ahibo, four digit laga. Etu ki karne ahibo koise koile, tate Y te click kuribo, etu yes ase. Etu Y te click kurise koile toh etu eKYC toh etu process te hobo, etu link hoi jabo na eKYC bi. Etu complete hoi jabo, etu piche te. Aru etu apuni khan etu website, official website te jabo mon jaise koile moi etu link toh description te rakhi dibo. Ena hoina yate takhan la etu khan bi sob ami paste kurina rakhi dibo. Apuni khan video la description te jabi, ena hoina aro bhal pra puribo pare de. Itya toh second step te jabo. Etu Aadhaar bona jaga na, ami khan kote Aadhaar bonaise, enrollment center, tate pra kuribo. Hoile bi toh etu naja age te ekta kotha kobo moi. Ami khan Naga manu khan toh School naja manu tu nathakibo de. ABCD najana manu tu nathakibo de. Manu nishina engineer, doctor ena dangor dangor noporile bi na, class 2, 3 tak pura manu tu thakibo de, sob manu. Aro school nopura khan pra bi yes, no, why, what, where are you going na, my name is, what is your name, etu khan tu sob jane. Etu nimite etia tu dunia tu bishi age jai ase manu. Offline kam sob chari kena online jai ase. Etia tu manu para kuri thaka bi etu etia tu bon hoi ase ho. Office khan te bi bishi bhag etia tu AI, artificial intelligence para kuri kena jai ase. Hoilebi ami khan tu sabi, etia tak piche online la kotha anise koile tu manu tate kotha khara hoi jai. Etu nimite busti busti te thaka baba ama khan, didi kokai bhai khan, apuni khan bi khali norukhi kena nijor bi koshish kuribi online la kam hikibole. Kam hikibole matlab form fill up kuribole khan ki ki alak tu charibi na. Alak etu earning source etu khan tu charibi. Hoilebi nijor subsidy, scheme, loan etu khan thik time te lobole karne online fill kuribole. Online fill kurise koile direct government hat te pungje to. Aru ami khan offline beraise koile to nijor busti, busti level para block, district, ena hoina etu sab state ena jabo. Etu time te ami khan Nagaland la halat tu jane ki ase, office te jaise koile tu iman jaldi hobole nohoi. Etu online la tu hikibo lage de sob manu. Etia ami khan la samne te second step ase. Etu second step tu ki ase koise koile tu ami khan etu kote Aadhaar card bonai, nohole ami khan Aadhaar card kote bonaise, nohole update kura center kote ase, etu jaga te jabo lage. Ena hoina tate jai kena ami khan la grievances ki ase, etu tahan ke kobo lage. Matlab Aadhaar aro mobile number link kuribole etu hi ase. Etu logote, eki logote required documents ki ki lage, Aadhaar card, etu phone number, etu khan sob submit kuri dibo. Tate kun officer in charge ase etu khan ke. Etu piche te tahan pra official website connect kuribo, UIDAI koi kena. To UIDAI etu tu ki ase koise koile, etu bi moi etia koi ase, apuni khan ke bujai di ase bhal pra. Etu UIDAI, etu la matlab tu Unique Identification Authority of India. Etu ase de. Aru etu Indian government pra ketia establish kurise koile to, etu ketia, etu la act to, Aadhaar Act to bonaise koile to, etu under Aadhaar Act ahibo de. Etu Aadhaar Act to 2016 12 July te etu establish kurina etu pass kura ase, etu la act to. Aru etu UIDAI, etu la functionaries, etu la kam tu ki ase koise koile to, etu delivery of, example, delivery of financial na, nohoise koile subsidy, benefit, nohole service khan, ki ki, etu khan nimite ase. Aru etu Government of India, under Government of India ase. Hoile bi etu kun khan pra sai, kila department pra sai koise koile to etu Ministry of Electronics and Information Technology, etu pra sai de. Ministry of Electronics and Information Technology, etu khan la under te takhan pra sai ase. Aru yate likhi kena thaka khan etu puri kena bhoi nokoribi, etu puri kena bhoi kuribole eku kam nai. Sida Aadhaar enrollment office pungjibi, nohole update kura jaga te pungjibi. Etu poisa bi, charges bi olop solop to lobo takhan, poisa dibo lagibo. Ena hoise koile takhan pra, takhan ki kuribole ase etu sob apuni khan ke kobo, hikabo, proceed kuribo. Ena hoina etu sob takhan thaki kena, takhan pra modot kuri kena etu kuribo, aru takhan pra kuri dibo de. Etu karne apuni khan yate ki ki likhi kena ase etu sai kena bhoi nokoribi koi ase moi. Sida jabi Aadhaar enrollment update kura center te kote bonai, etu piche te apuni etu submit kura piche te ki process ase etu takhan pra shuru kurina jabo. Etu karne chinta nokoribi. Aro aji la video tu iman he thakise, hoile bi etu age te koa nishina busti busti te thaka khan, baba ama, didi, kokai, bhai bhoni khan, apuni khan kun kun hoile bi jana manu khan logote huta huti kuribi, ekjon ekjon modot kura baji kuribi. Ena hoina online la kam, form filling khan ki ki kuribole etu bi hiki lobo lage de. Nohoise koile to khali bhabna kurina buhi thakise koile to ami khan bhabna to ketia bi ami khan pungjibo naparibo, ami khan etu ke khetabo lage. Aro main to etu channel la target, planning, ena hoina etu la channel laga bhabna to ase kina hoina online la kam hikabo, form filling khan nishina, loan apply kuribole, pabole karne, subsidy scheme etu khan khetabole hikabo. Etu laga target te bona laga ase. Aru jodi apuni khan etu bi koshish kuri sa nai koise koile to ekdom loss. Etu karne aji karne yate khotom kuribo, next te log kuribo.